Lami gyud mo adobo ta. Lami kay Miti with Nor Cubes. Lamiti! Lamiti, adobo kada weekend at Norcube sa imong linuto. Lamiti, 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 lamiti! Lamiti, adobo kaya ni mo kung naay no. Pag Lamiti adobo with Nor sa weekend. Pag Lamiti adobo with Norcube sa weekend, 650 pesos SRP per cube lang. Nord Chicken Cubes. Sure nga mapapabudots ang pamilya sa Lamiti Adobo with Nord Chicken Cubes. Himua ang chicken adobo kada semana sa Nor. The original Koi Herbal Capsule. Ako si Evelina Archibald, taga Siraw, Cebu City. Kana bilang pamatin sa lawas nga kapoy ka. Nya kanang imong diring imong batang murag hawi bitaw kayo. Mutik lang ko og koy. Nya kanang akong paditon nga kuan 3 times a day lang na. Nya balik tulo ka adlaw lang gani na. Kalos Ginoo makuha na. Daghang kayong salamat sa koy. The original Koi Herbal Capsule. Drew, Primo, breakfast! Big day today, Mama. Then you need a bigatin sandwich. Ladies' Choice Chicken Spread, made with real chicken and farm-fresh eggs. Meaty busog? Sarap! Ready na? Busog pa! Starts at 12 pesos SRP. Ladies' Choice Spreads. Miti busog sarap ang breakfast and baon pag may Ladies' Choice Chicken Spread. Higala, nakakape na ka? Kay mo na baka nga nibalik na ug available na sa mga butika ang imong paborito nga pinakauna nga kape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug kaning mangosteen fruit extract. Kini ang Vita D Plus Coffee Mix, ang kape nga para sa ikamayong lawas nimo. Vita D Plus Coffee Mix, may kape na ka? Na ay vitamin D3 pa ka. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. FPJ Panday Bayanihan. Hawak kamay para sa kinabukasan. Maglilingkod para sa ating bayan. Panday ng bukas, tayo'y magtulungan. Para sa kapwa Pilipino, bayanihan tayo. FPJ Panday Bayanihan. Political advertisement paid for FPJ Panday Bayanihan Party List. Paid by FPJ Productions Incorporated, 457 Del Monte Avenue, Quezon City.